Ахуырадон кусӕндӕтты лӕггӕдты аргъ гӕнӕн ис ӕмӕ фӕкъаддӕр уа, дистанцион хуызы кусын куы райдайа, уӕд. Ахӕм уынаффӕ рахастой Уӕрӕсейы наукӕ ӕмӕ уӕлдӕр ахуырады министрады. Фарстайыл ӕрныхас кодтой парламенты советы ӕмбырды. Уыдис абон. Дзырдтой ма ахуырадон лӕггӕдты аргъыл дӕр. Фӕныллӕгдӕр уыдзӕн ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрӕй тӕссаг куы уа Уӕрӕсейы, уӕд. Ӕрныхас ма кодтой социалон ӕххуысы фарстатыл дӕр. Уӕрӕсейы субъекттӕн бар уыдзӕн социалон лӕггӕдтӕ ӕмбӕлгӕ хуызы чи не ххӕст кӕны, уыцы организациты сӕрмагонд реестрӕй фӕиппӕрд кӕнын. Раздӕр ахӕм бартӕ регионтӕн нӕ лӕвӕрдтой. Ныр сын фадат уыдзӕн социалон лӕггӕдтӕ чи исы, уыдоны бартӕ ӕххӕстӕй бахъахъхъӕнынӕн бахъахъхъӕнын. Ныхас ма цыд наркотиктӕ ӕмӕ сӕрызондыл чи ахады, ахӕм буаргъӕдты зилдухыл дӕр. Вносятся изменения в статьи федерального закона, которые предусматривают помимо действующего требования о наличии сертификата специалиста, еще и дополнительное альтернативное требование по аккредитации специалиста. Просим поддержать.